Ragalit. Ano ba yan? Balingap, ginawa mo katirik-tirik. Ginawa pala nagre-record. Ginawa yan si mama, oy. Yan. Ambal ko ka nagising. Abo, nagiyad-iyad. Bayan si mama net. Ginawa na katirik-tirik. Hindi pala naka-play. Hindi pala naka-record. Pakyat na pakyat. Ano ba? Pirang-pirang mata na ibig. Abo, nagbika-bika. Ang pirang na. Ne? Asan yung beautiful eyes ng kanta? Beautiful eyes ka na. Beautiful eyes. Sige na, be. Eh, hiya po. Huwag ka mahiya. Po, patustan-tan eh. Kunyari, paayaw-ayaw po. Pero gusto-gusto din naman niya. Paluin ko to eh. Pakyat na, pakyat.